Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2 tarík Októbor 2025, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, duniyar beggúlonottu aró dhoóñr platform UN General Assembly mazé goto 30 taríkor din Arkanor Rohingya ókkolor hókkor mutallek ar Bormat asé de oinno akolliyot hom songkok maincór hókkor mutallek ziyán Rohingyaye mouka faiyaré duniyar ala sotar mazé General Assemblyr sodoror fúañti konfarens hótom ói giyé goi. Mogor yíanor mazé Rohingyar ham jari rakónnan yían óiye de bicí zoruri forozi ham. Zendila ehón añára Rohingya koumor hókkolla hefazotolla bóliyaré ziyán zimmadari accíl yían duniyar muntu hoói diyé, zanai diyé, Assemblyt tíyaiyaré duniyar expert ókkolóre, duniyar diplomat ókkolóre, ar international communityre, hás gorí UN or matahate asé de tamam paáçor namainda ókkolóre zimmadari diyé, yíanor mazé sai no táki nizor zimmadari yó tarálloi miliyaré ahéri result niyole fán, ekkán resolution niyole fán lagatar ham gorí zonnan beggúlonolla foroz en hoói UN General Assemblyr mazé hotá hoiyé de uggúa Rohingyar báiyor dorhás yían fura Rohingya koumor tamam tobkar bái boin beggúlonore zanai dibolla aros goijjé de. Motolob, UNHCR or High Commissioner Mister Filippo Grandiye ekkán hotá hoiyé de mamela yíanor baade uggúa bicí powerful alfaz estemal goijjé de, íba óiye de, ehón añára age boçíbolla, muúmikká zaibolla goríyum de ki yíanor uore UN or expert ókkole báfa sinta gorér, héndilla ódode Rohingya koumottú yó tamam namainda, tamam activist leader ar koumor sorbora beggúlon miliyaré ehón muúmikká ki gora zaibo de, ziyán óiye yíanottú añára onora Rohingya zatiye zodi sirif video funi funi, foto sai sai zodi aré diloré sókun gorídde óile honó faida noóibo. Zendila uggúa hórat magoiyaré zodi tuñí ekkán cúnar tal diyó de óile yíanloi hórat magibo de híte. Hétolla tuáñra thaim do, mouka do, kurbani do. Zodi tuáñra nodiyaré ar zone diyé de óile étunor mazé tuáñrattú duk perecani lagibo, mogor honó faida noóibo. Mouka yían zettór óibo goi sirif thaimor uore kimoti de. Thaim zaile goi yíanor honó kimot notáke, honó faida noóibo. Hétolla tamam Rohingya bái boin beggúlone ehón foijjonto lagatar kucíc gorát, hás gorí UN General Assemblyttú resolution niyole fán mustokil ziyán main agenda Arkanot e Nazi zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye Rohingya ókkolor uore kotole am zulum goijjé de yían insafor fúañti fúañti Rohingya ókkol tezir sáñte nizor wotonot, nizor decór mazé hók loi ijjot loiyaré zai fare fán. Kiyólla? Ze tará ham yíanor mazé sairó dhakottú modot goijjé, hítarar main point yían. Ehón Arkanor mazé zibá e zalem Nazi Mog bagi Mog zati asé, hítara yó uggúa public, hítara yó uggúa bagi, hítara yó uggúa Arkanor decóitta, zendilla onora añára Rohingya zati. E mamela yían asanir sáñte international levelor mazé ói faribó de hétolla bóliyaré ítara challenge goríyaré ham yían goijjé de, mogor tarár zimmadari tará gorát tákile, onora añára Rohingya zatir zimmadari ziyán asé híyan zodi nogoródde óile arekbar añzi zaibou goi. Yárfore dusra zoruri hóbor óiye de, UN General Assemblyr mazé Rohingyar torfóttu uggúa Rohingyar student youth Zani Sue Muhammad Rofik, íba uggúa aijja BBC Burmese or mazé interview diyé, interview mazé foila cúrur mazé hotábattára ziín BBC r torfóttu ar bái Zani Sue r torfóttu hoiyé, íinoré hoyekkán update. 30 tarík mongolbar din UN General Assemblyr mazé Bangladecór torfóttu muhajire Rohingya kemot asé de Rohingya ókkolor wafesir mamela joldittú joldi óibolla bóliyaré Bangladecór ehónor hókumotor advisor Daktor Muhammad Yunuse zur diyé de Rohingya ókkolor wafesir mamela joldi cúru óibolla. Híyanor mazé aró zur diyé de Bormar military council hókumot adde ar Arkanot asé de Nazi Mog bagi hítararé yó UN or torfóttu dabaw dibolla bóliyaré zur diyé. Híyanor mazé BBC sowal gorédde aró zendilla Bormar hókumot loi UN e hotá hoibólla Rohingyar wafesir mamelar uore, héndilla Arkanot asé de zibá Nazi Mog bagi asé, hítarar loi hotá hoónnan zorurot noó néki, zendilla ehón Arkanot beci issá zaga hítarar kontrolor mazé, yíanoré sóal tuillé. Ar ze zaga ókkolor mazé Ruáingga ókkol wafes zaibou, híin hítarar eddá hottú kontrolor mazé, hétolla hítarallói hotá hoibólla bóliyaré kucíc gorénne, yíanoré yó sóal tuillé. Kiyólla héndilla ekkán notija UN General Assemblyttú niyoillé né hén hoóiyo fusár loiyé. Híinor juwabor mazé Ruáingga bái Zani Suweye zeddúr juwab di fare héddúr juwab diyé. Siríf íba ekzonor juwab diya loiyaré noóibo, íbattú intarviu loiyé deri, mogor mitinor mazé aró házir accíl dé héndilla beggúnottú yó ekkán mustakil fáisala loonnan bicí zorurot óiye, hás gorí Ruáinggar nami dami lidar ekthibis beggúnottú. Zendilla UN General Assemblyr mustakil namainda Bangladecór muhajirin Ruáingga kemottu ar Bangladecór mazé ehón nuwa boinné dé uggúa siyasi platform zibá Ruáinggalla namaindagi goríbolla, hé torfóttu mamala iínoré milai loiyaré UN General Assemblyr mazé Ruáingga bái Mistar Soidullaye zibá ejenda tuillé, híba muhajirin Ruáingga kemot asé dé hítarar ejenda, hítarar torfóttu representative goijjé dé. Hétolla ehón foijjonto zoldittú zoldi muhajirin Ruáingga kemor mazé asé dé Ruáingga ókkolé international communityre dawa goijjé dé, ze honó ekkán Ruáinggalla fáisala niyolibar agottú Ruáingga ókkolottu zanon sa, ar Ruáingga ókkol muhajirin kemot asé dé hítara yíanoré buzí baade etminan ódde óile yíanot fáisala loi faribó dé, noóile monzakka Ruáinggalla zodi honó international communityye ar UN e fáisala lodde óile yíanor mazé tará mutmain noó dé, razi noó dé, híanoré duniyar muntu ódde dé UN General Assemblyr mazé zanai diyé. Hétolla duniya bórot asé dé Ruáinggar expert ókkol, diplomat ókkol, ar hás gorí ekthibis lidar ókkol zoldittú zoldi ziyán ógiyé goi híanor uore muúmikká hondilla fáisala loi zaibou dé, yían generally zaniyaré tamam Ruáinggaye zani fare fán, ar yíanor mazé zar zeddúr hékmot asé mehénnot goríbolla bóliyaré mouka doonnan yían óiye dé zoldittú zoldi zoruri ham Ruáinggalla. Yárfore arekkán zoruri hóbor óiye dé, Bormat mustakil UN or namainda accíl dé Kyaw Min Tun, zibá NLD hókumotor namainda accíl UN olla bóliyaré. Yárfore military council hókumote zeéñtte kuk gorí félaiyé, héeñtte híte NUG r uggúa mustakil namainda asé. Ar Bormar torfóttu goto hailla ódde UN General Assemblyr mazé hétab goríbolla thaim diyé, mouka diyé, ar hítar hétabor thaimor mazé hás gorí General Assemblyr mazé Ruáinggar mutallek ala satar mazé ziyán ehón mouka diyé, Ruáinggaye nize baze namaindagi goijjé, yíanoré Bangladecór gormentor torfóttu mouka diyé hén hoi hétabor mazé hotábattára hoiyé. Ar yíanot hás gorí Ruáinggar torfóttu ziyán icu Ruáinggar hókkor mutallek adde ar Bormar mazé asé dé akolliyot endilla homsóingo maincór uore hotá hoiyé, yíanor mazé híte yó ítar especor mazé mustakil kessú hotá hoiyé, ziínor uore Ruáinggalla bóliyaré kessú behétori óde endilla alfaz ókkol estemal goijjé, mogor beggúnottú aró zorurot accíl dé UN General Assemblyr mazé Ruáinggar torfóttu ziyán mamala óiye, yíanor mein moksod Arkanot asé dé ehón nazi zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolore kotol am gorédde, genocide gorédde, yíanor insafolla ar Ruáingga ókkol zoldi repatriation ói faribólla yíanor mutallek eddúr alfaz estemal no goré ar Mog bagir mutallek bilkul no goré. Sirif military council hókumotor mutallek aró tez goríyaré hoiyé, ziyán Ruáinggar febaror mazé óiye, yíanor mazé yó boro political issue asé, hás gorí NUG r torfóttu ehón furafuri support gorí zadde Arkanot asé dé nazi zalem terrorist Mog bagiré. Ar hámica fura Bormalla bóliyaré military council hókumot ducmon hísafe yían óileyo noóileyo, zorurot foilleyo nofoilleyo hoó za, mogor hákikot óiye dé e zalem terrorist Mog bagittú Ruáingga ókkolore insaf loi dibolla ar Ruáingga ókkol zoldi repatriation Arkanot ói faribólla NUG ttú hotá hoón yían zorurot accíl dé. Yárfore ódde NUG r kessú namainda ókkol ziín Ruáinggattú asé, ítara yó eçe házir óilde asé, mogor tarár torfóttu ehón foijjonto honó ekkán mustakil fáisala ar mustakil boyan no aiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón media, social mediar mazé bicí tezir sáñte niyolodde hóbor, hóbor yían óiye dé Ehón ehón Rohingya ókkolóttu ham goríbolla, nizor hók loibolla, nizor wotonor azadi loibolla, ar zulum goijjé dé ducmonottú bodola loibolla ehón bicí zoruri ar golden wokto aiccé en hoiyaré zaher gorér. Aró hoódde, hás gorí e Bormár mazé Rohingya ókkol hámica sairó mikkár zulumoré bordac goijjé ar lagatar beggúne zulum goríbat aiccíl. Honó ottór mazé Bormár mazé Rohingya ókkol cánti nofa, Arkanor mazé Rohingya ókkol cánti nofa, 24 gónta zulumor cikar. Héndila thaimor mazéyo e Rohingya ókkole ekkán duniyair torfóttu bári mouka faiyé dé híyanor mazé Bormar aró akolliyot ziín zati ókkol asé, ziínor uore zulum gorér, ziíne ehóno duniyaittú insáf saár, hítaralla bóliyaré awaz tuillé, mogor tará honódin Rohingyalla bóliyaré honókkan awaz nótulé, todde awaz tulíbou, fúañti miliyaré aró zulum goijjé, ziyán Rohingyaye hákikot sábut gorí diyé dé. Ehóno Arkanor asóli nosóli zati Rohingya koume sirif Arkanor hók saádde, Bormar hók saádde, honó ottór mazé Rohingya zatittú uán noóibo dé, ar uggúa zatiré zulum gorón, ar ar uggúa zatir uore endila noforoti hálot ókkol foida gorón, koumiyot gorón, yián Rohingyar nosolor mazé, húnor mazé foijjonto nái. Yárforeyó uggúa Bormar bicí nami dami lidar ar ekthibis, hámica Bormalla lekáleki goré dé, hás gorí Rohingyalla bóliyaré báfe dé, héndilla uggúa mochhúr murobbi U Aung Tin híbar torfóttu yiánoré aró rikuwes gorédde, joldittú joldi manúic beggúlun ekkattha óiyaré, ek sáñte miliyaré ham gorí zoonor mazé UN Jeneral Esembilittu ekkán rizolucon ar notija niyolon foijjonto fottí zuban loiyaré mehennot goró, bólke hodúne Inglicor mazé gorér, ar hodúne Bormisot goró, ar hodúne oinno oinno lenguecor mazé goró, taake duniyair mazé endila ekkán hálot foida ók, ziyán fottí zone e Arkanor Rohingyar uore kotole-am zulum óiye dé, iínoré zani farók, ar insáfolla tíyaiyé dé, iín beggúlunor modotgar bonok, hén hoói híbar torfóttu yó sócal midiyar mazé eggúa aithikeloré niyalaiyé. Yárfore aró endila bicí bicí asé, héçe bútore e zalem nazi Mog bagi Mog zatir híkka saá noforér, ar tarár midiyar uziyó saá noforér, hítara ehón endila gorédde, ziínoré dekíyaré tuñí tuáñr road map-ottú alok ói zaibagói. Hétolla híkka nosái, ziyán tuáñlla toiyar óiye, ziyán tuñí faiyó, híyan loiyaré tuñí muúmikká zo, zeddúrottu lot faiyó, héddúrottu cúru goró, zodi fissá báfo dóile aró fissá zaibagói. Hétolla ze kimoti wokto ar kimoti mouka zaya ói zailogói, ducmonor mouka ai zaibogói. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.